Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó bái? Acá gorír foittó uggwá Rohingya zati bái boinain, murobbi hozorot ókkol, dhaidhor báiyain ókkol, bekkúnolla dua, ze bái ziyán mazé asó Allaye hé zamat rakíbolla buli Allar hañsé bicí dua gorí báiyain. Fura koumolla, buijjó niya? Keén goittám? Duniyair mazé 2021 lóti hoóidde añára, buijjó niya, fura koumoré. Foóila cúrur mazé Rohingya koumoré deportation goijjé Bangladec loi ar Bormar hókumot loi. Buijjó niya? Tóile Bormar hókumote hoódde ki, añára tará ziín hoór e motabe ainnúm, ainníleyó añára agottú saik gorí saiyúm, saik gorí sai baade tóile añár decóitta bonilé ainnúm. Buijjó né? Yá ek hotá dherama, iín beggín dherama. Buijjó né? Ar motto ende hoite hoite eha hoódde sár motto fólana macór mazé ainnúm, dosana macór mazé ainnúm. Eén hoói baade ar ebbar larái cúru gorí diyé. Mogele Bormá loi. Ruáingar fara golaibó. Eçé hottí Mog óibo, oçé hottí Bormá óibo, guli maribó, moribó Ruáinga. Buijjó né? Eéngorí eéngorí bosór dibó, der bosór félai de félai. Ar motto zettór mazé orá ICC kuthor mazé zettór mazé bisar urí giyói. Bormar hókumotor uore zettór mazé sifaiyér, sára duniyaittún report aiyér, uite hoór, ite hoór, Bormar hókumotor hanot zar. Ottá eniya. Tóile asté gorí Mogoré lagai diyaré giyói Arkan man. Buijjó né? Asté gorí Arkan man Mogoré lagai di giyói, eha Moge hoódde aññí kobza goijjí. Buijjó né? Uán loi bóle, yián loi bóle, uán loi bóle, añáráre thes do. Marer eha Ruáinga Moge. Adoma mara marer. Honó bekanuni, honó kanun nái. Ende zindila mone hoó endila marer eccetta. Óine? Mari bade toóu Ruáingaye muúmikká no buzá de keén, Mog de añárar dóilla Arkanor bácindare na. Yián zaga accíl de Bormar hókumote, giya hókumot accíl de Bormar hókumote goijjé. Mogó pabilik accíl de, Ruáingaye pabilik accíl de. Hánnak Mogoré zaga diyaré Ruáingaye ne goda dái ói. Kessú Malaysia zargói, kessú Indonesia zargói, honó zaiyó fare de no. Kessú buddhu mori zagói, ar kessú oré Rengunor mazé ziyól gológói, ar kessú oré India zaiyóle dóra fori zargói, ar kessú Bangladecóre bulti wafes firai der, wafes firai der din oré Moge dóri féler, dóri ar ziyól golai der. Buijjó né? Zettarán Ruáinga accíl eriya Bormar hókumot zai baade Arkanottún zettarán Ruáinga accíl ettarán íin edda mozbut óiyaré táito buli tabbe tubbe no boni. Añárar maincór de tabbe bicí, héñça sudir bekanunor fuain bicí tabbe. Tabbe tubbe no boni aró zai cúndor gorí tákito, buijjó niya? Tói ere giya faito diri. Honó hotá hál gorí faito diri. Ere, 50 zonor mazé 40 zon tabbe ói zagói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zainte manúic aiyér báiyain, kilip án siri giyé báiyain. Ó, hoóidde báiyain, buijjó niya? Ya, hazettór mazé Ruáingar fuain beggílin dái ói, eha Moge agagura kobza goijjé gorí hoódde, hoódde añárar hókumot, añárar kanun, añárar Arkan yián, añárar Rekain fene. Buijjó né? Ruáinga koum ziín accíl íin zodi mozbut óiyaré tákito, 2016-or hotá hoóidde no báiyain, 2017-or hotá hoóidde no, 2016-17 guzori zai baade ze manúic Ruáinga íin accíl Mundu Busidongor mazé, íin odda ettefak óiyaré zodi cúndor gorí tabbe tubbe no óiyaré, buijjó niya? Tabbe no boni aró. E ze tará tabbe goijjé ita íine tabbe no gorí aró táito buli mozbutor sáte hammán gorí faitto. Moge zeddúr zulum goijjé eddúr zulum gorí no faitto. Tui uggúa maros na, aññí uggúa mariyum Mog. Tui uggúa añár musolman maijjós na, aññí uggúa mariyum. Noóile mori zaiyum boi de. Eénde no goré Ruáingaye. Ó babbái, fólonar mari félaiyé bóle goto hailla bóle, fólona farattí. Añára bagó, eén hoiyar giyói de bó. Honikka mumikká ozaiyó niki tuáñra? 100 manúic honó mumikká ozaiyó né Ruáingar fuain? no zo. Buijjó né? Engori engori uggúa Rohingyaye solla mocora no goré dé honnán, na bóle añárattú kiyólla fara eri di za forer. Mog zendilla pablik, añára endilla pablik Arkan iyanot. Óine? Eén hoi aró honó uggúa Rohingyaye báffe dé nái. Bólke koumoré zulum goijjé dé asé dé. Fún háti asé lagai diyé goi. Hone mocora goré lagai diyé goi. ARSA honnot asé dahái diyé goi. Búsi dongor sindongor tiya, añárar ARSAr báiyain tin mane fañs cót dóra dilo diya, ebbe hoói aró. Mog bagiye no dá gosér, tuáñra misá hotá hoódde hor. Ére edde zai ére kuitte kuitte Mogoré fiçottí kuittati kuittati lagai dibolla buli Mogor fiçot dá gá gorí felai Rohingyaye. Buijjó né? Añára Rohingya koum. Ó Allah. E ar uggúa age tó hotó waz tuaz goijjíl. Nafak uggúa asé de ibáre, ya nafak. Buijjó né? Eçe asé de ziyó nafak. Táke de Mogor thalot hoódde. E mosúitta hoóde itiya, heñçar ba heñça. Buijjó né? Táke de Mogor thalot hoódde. Háde Moge háde, endilla háde. Buijjó né? Ki hoitam báiyain? Yá ódde Bormar hókumote loi felaibó. Ódor Bormar hókumotoré Moge zeén de félai, ín porotikól goijjá, ítara siyasot goijjá, ítara akol goijjá. Ruáingaré ende dherena banai banai, dherama dahái dahái aró kélai kélai aró Ruáingaré hótom gorí félai de, Arkanottú niyalai félai de. Ítarattú seró Arkanottú niyalon, Ruáinga óde ínoré, uikká tuikkár hotá bad de félo. Arkanottú Ruáinga uggúa niyoli giyói né, ar ebbar góli nofaribá, gólile mottor baijjé. Góli mottor baijjé. Bogalla, añárar laçukalla, báttualla zaibó e fanire. Buijjó né? Ziyánti gólibi gól, Moge gólile, Moge lottaliye toré fusár goríbo. Uggúa Mogor pablike lottaliye fusár goríbo, uggúa Mog bagiye lottaliye fusár goríbo, uggúa Mog terroriste lottaliye fusár goríbo. Tui Bangali hola tui honti aiyór de ikkátti. Mane, faribá niya? Ó Ruáinga koum. Bangladecór mazé hotodin tái faribá tuáñra? E thaimor mazé Bangladecór hókumot óiti, pablik óiti, keén keén hotá hoiyé tuáñra beggín fúinno to. Keén keén hotá hoiyé fúinno to? 9 Oktoboror mazé, giya, Ogos 25 tarikká guzori giyói de ibát foóru ki hoiyé fúinno onora? Tóile e motabe goró na. Ín moka barbar no fa, Ruáinga koume yó ARSAr mottú moka índila faiba de nái. Mogor giya Musolman, añárar Bangladecór pablik foijjonto tuáñrare sáñt dibo hoódde no ni? Toi sáñt dibar loi aró bol goró na, bol gorí maró na Mogore. Ere dhail hái hái kissá hoi hoi aró góror mazé sógula mari mari boi táile ham no óibo. Buijjó né? Hodukkune tarana gaibo, ar hodukkune dhail háibo, ar hodukkune sógula maribo, ar hodukkune rastar mukót zai aró de asé, ARSA gom hoibo. ARSA gom dhail há ín hoó no forer. Ín hoibolla, ín etodin hoilá de no ni, ar thaim de nái. Yá thaim hoddúr táki giyói de, onora endo báfi soón né. Foóila Bormar hókumote Mogore de félaiye, Bormar hókumotolla uçá ICC kuthor mazé kes soler, sára duniyai torfóttu pecá zettór mazé der, Arkanor mazé Mogore lagai di Bormar hókumot giyói. Buijjó né? Toi Bormar hókumot zai bade Ruáinga ziín asé, íinoré sáf gorí hótom gorí félaiye, Ruáingar ere kessú nái yá. Arkanor mazé Ruáingar fúñcor faái borabor odda zaga Ruáingaye kúalai no faribó. Fúñcor faái, faái. Bíçar hotá bad de félo. Bíçar hotá bad de félo Ruáinga uggúaye. Buijjó né? Fúñcor faái ottí húñta adda gólai baiccór mazé dui tin bar gorí góla foré. Éttaran faáiyor etturá zaga Ruáingar buli hoói fare no soó, Arkanor bútore. Hoói fare no, fusár gorí soó. Hoói no farer. Buijjó né? Tóile hoói no faillé, terfalor tole asó de, tuñí aññí hoçé zaiyum diya, hoçé cómoiyum diya. Asé né zaga? Cómoibar zaga asé né? Tóile ehón cómoi ibá zaga no tákile zaga bana foribó. Kiyólla? Tuñí Bangladecór mazé zindigani gorí no faribá, Bangladecór mazé zindigi táito no dibó, nationality no dibó Bangladece. Bangladece hottóran dibó, terfalor tole rakí aró, ó tuáñlla dece bidecóttun Bangladece modot kúzibó. Añár decór mazé Ruáingga asé de iíne duk far, e fólona, dosóna, baiya, aiya, goi, 50 ciyañ loibó Bangladecór hókumote. Tóile tuáñráre zedún Ruáingga asé, edún 10 ciyañ borak gorí di Bangladecór hókumote 40 ciyañ felaibó. 50 ciyañ mazé. Buijjó né? Tóile tuáñrattú 10 ciyañ fet bóille borok goi, no bóille no borok goi, no bóille tuñí tuáñr bái uggúare dhahañti goríba diri. Tuáñr bái uggúar fua uggúa loi zai aró gunári magiba diri. Eéngorí ar zindigi gorí fare Ruáingga ókkol? Índila gorí ar zindigi honó gorí fare né? Gorí fare né, ekkána gorí muúmikká ekkána gorí suk diyaré, dhemak diyaré báfi só sai. Faribá wálla né? No faillé beggílin toiyar ó, e thaim ibát. Beggílin toiyar ó. Buijjó né? Beggíne jahetor hotá hoó. Añárar Arkan añára loiyum, larái gorí loiyum. Tuáñra añárar sáñt do, tuáñra añárar modot goró, índila hoó. Buijjó né? Eé. Añára Mog no saiyum, Bormar hókumot no saiyum, moille moriyum, basile basiyum, mariyum, mariyum, añárar Arkan añárar hámaha banaiyum. Eén hoiyé aró Bangladecór hókumotottú, hókumotoré zanai, eéndila gorí sáñt lo, bol lo. Zodi zar zar bode te te boi tákot dói tákile honó bolo no faiba, honó zagai no faiba, honó naniyo nai. Bangladecór mazé hoiyé de eéndila gorí zindigi gorí felon. Moille moribi, fuille furibi, basile basibi, buijjón niya? No basile ocánti loi aró golibi goi hoboror bútore. Eddur be, Ruáingga koum eddur. Montor Arkanor meçi zaiyóre zora borabor balu yián tuáñr buli hoi no faribá. Tuáñr buli hoilé thes diya foribó Mog bagire. Thes hodún? Tuáñr zaga yiánottí tuñí amodoni goríba de 50 thiañ, 500 thiañ amodoni gorí faribá ek bosórot. Tuáñttí Mog bagiye thes loibó de 10,000 thiañ. Aró 9,500 thiañ hontú gunári diba tuñí? Aró 9,500 thiañ hontú gunári diba? Tuáñr zora borabor ek hoda asé de yiáne 500 thiañ amodoni der de tuáñre. Ruáingga koumoré hoiddin. Tóile ehón Mog bagiye thes maribó de, ek bosóror mazé tuáñre 500 thiañ tuáñr zagai amodoni der, Mog bagiye ar de Bormar hókumote ere ítare dinúm uggúa. Mogoré muúnti diyé de uá. Lowa faibó de Moge, loiti Moge loibó, hókum gora faibó de Mogor áta. Tóile tolob thiañ inor inkam háibo de, Miyolainge háibo, Bormar hókumote háibo, zebó. Buijjó né? Tóile tuáñr zagai dibo de 500 thiañ amodoni ek bosórot, tuáñttí Mog bagiye loibó de 10,000 thiañ ek bosóror mazé. Tóile tuáñr zagai tuáñre 500 thiañ amodoni dilé, tuñí aró 9,500 thiañ hontú aní gunári diba? Tó gunári di no faile tuáñre mari no felaibó, tui ottar zagai ere no. Aike, toré saik gorí faa forer. Eén hoiyóre mari no felaibó, ei endilla mari feler diri. Buzí tó sailé túra thaimor bútore buzí fare, túra cómor bútore buzí lot fa. Buijjó né? Ar cómo uin nái. Timmuwa rastar mazé aiyóre, aññí ARSAre saport gorí di, aññí ARSOre saport no gorí, aññí ARSOre saport gorí di, aññí ARSAre saport no gorí, hóola ín gaibar ar thaim nái. Zattú ziyán asé yían loi, buijjó né? Zattú ziyán asé yían loi, toiyar ói, Arkanor bútore hone marer? Ze niki Mogoré marer, Arkanor bútore táki, ei ítare tuaicó. Fura koumoré hoiddí, ítare tuaicó. Ítare tuailé lot faiba. Tar fisali zai aró ziyán gorá foré yían gorógoi, faidat tákiba. Buijjó né? Tuáñrare de endilla gommin dahái di no fare. Tuáñra uikká dhékka do gorí. Hoikká do de. Uikká hárami goille, maincór fua uggúa kidnap goille, Bangala 5 lak thiañ loi fare, 2 lak thiañ loi fare, tuáñra ikká dekó de re. Ódde koumor fuain eri, honó Bangalor fuain honó luksan no goríba tuáñra. Gorí no faribá, tuáñrare céc gorí felaibó, hótom gorí felaibó. Ódde muzulumore, muzulume norom, einda dhahañti goródde. Montor há Arkanor mazé larái gorí aré nizor otón loi aré ere há foredde tuáñrattí, há fiyai ere gorá foredde. Tuáñra ere, óre báci gorí aiccé de, inor fuain sáindore kinná gorí ar gunári loi ar solodde, hoódde, inore marodde. Hókkan no gorór, mokkán gorór. Tóile hókkan gorí ar Moge loi féler. Tuáñra zaga zobin biyakkilin Mogor átot zargói. Buijjó né? Koum ódde koumor talot fori roiyé, koumottú háibolla, óre Moge fura koumor zagare alfoi féler, hái féler. Buijjó né? Báfi sógoi. Yá Ruáingar fuainde tura mura training wagera dedde dekédde no ni. Mog bagi de no faribó de no faribó. Mog bagi ek dinot fura zaibó Ruáingar fuainde maille. Mondur, undi Foira bazar indi, Boli bazar indi goli ar mara cúru goille ek dinor mazé ikkuare kiyottor dóri faribó Ruáinga beggín sa, Allahu Akbar buli ar maille ikkuare kiyottor fuk matá dóri gai faribó Arkanor. Uttor matár tiloti. Buijjó né? Ruáingaye no de mare. Toi endilla maribó de yían, Ruáingaye maille eddur gorí faribó de yían Bormar hókumote yían ó, yar 14, 20 bosór agottí lóti hoi fare Bormar hókumote. Buijjó né? Bormar hókumote yar 60 bosór agottí lóti hoi fare yían. Hoi faribá de endilla dherama gorédde Ruáingare. Buijjó né? Ruáingar kessú dalal ókkol átot loi, Mog Bormar foikká gorí, ítarare Mog Bormaye kini loi, e endilla gorédde dherama. Buijjó né? Hoi faribá, sára duniyare hoi faribá, buzái faribá, handei faribá, honó ham no óibo, honó ham no óibo. Nizottí ziyán asé yían loi aró, Bangladecor hókumotottí loi faro bála, Bangladecor pablikottí loi faro bála, bol loi, maron ó maron. Buijjón né? Moille cóhidi, no moille azadi. Buijjón né yá? Eddur be Ruáingalla, Ruáinga koumolla ehón eddur be dahá zalde. Fura koumolla. Buijjón né bái boináin? Murobbi hozorot ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yá etodin, yá etodin mara dóra hái aró Ruáingaye háre mare aró buzí faijjó. Buijjó né? Tóile Ruáingar tin borat gorí di borate ehón sáf gorí buzí faijjé, Arkanore keéngorí lowa foribó de yían. Buijjó né? Tóile ehá buzí zettó faijjé Ruáingaye, ehá Bormar hókumot laimmói Arkanot. Buijjó né? Bormar hókumot laimmói Arkanot. Buijjó né? Tóile yá tará dinúa uggúa ói zaibói. Tará yá dinúa uggúa ói gilé goi, tará ettókkan larái gorí gorí, uggúa loi ar uggúa larái gorí gorí, uggúa loi ar uggúa larái gorí gorí, tuáñrar, añárar hotár mukór mazé bo, sukór uore bo, tará ducmon dinúa yá. Tará montor gom, tará ducmon no, ezzon loi ar ezzon. Añárálla buli, añáráre dáfaibolla ducmon óiye dé. Dherama banai dé. Tóile yá tará uggúa ói zaibói. Montor fura Ruáinga uggúa ói no faribá. Nodor hailla hodogúne nain giya 25 Ogos banai dére, ki gorér? Endilla ari. Tuáñra uggúa ói no faribá. Tuáñra uggúa ói no farile ki? Fana ói zongói, dóngco ói zongói. E duniyait ó ocánti, akératot ó ocánti. Buijjó né? Terfalor tole ziíne niki moribá, ezzone ezzone mari dóri, kingi kinnak gorí moribá, íin honó cóhidi dóra no zaibó. Íin no dóribó Allar ottú cóhidi. Tuáñra cóhidi hoilé montor muk saiyóre lati maribó éçe. Buijjó né? Muk saiyóre lati maribó. Cóhidi hoó de haré? Arkanor meçir mazé Mogoré mari aró zibá moribó íbaré hoó de cóhidi. Óre terfalot táki aró, terfalor tole táki aró Arkanor dhík mari aró mori aró íbaré cóhidi no hoibó. Buijjó né? Montor fura koum, fura Ruáingar koum, Arkanor meçir mazé óiye de morotfuain óile Allaye zora zora hísab hámaha loibó. Buijjó né? Tor mosóit modorasá cóhid gorí felaiyé de tui hoçé gilí bo? Tui fúinnili né yían? Eén hoibó. Buijjó né? Tui musolman de yíanolla buli tor dhákor bái uggúare Musolman de yíanolla bóli mari felail de, tui ítar uzu saili né, tui ítar tui loite gili né, ítalla dua goijjíli né tui? Ítare kiyólla maijjé de yían fusár goijjíli né, yían fusár gorí saibó. Yíanor mazé zodi zuab di no faro de óile lati mari jahannamot de felaibó. Buijjón né? Lati mari dibo de jahannamot Ruáingare. Gairot goró boi. E duniyait ocánti. Buijjó né? Ocánti noó né? Aijja 2012 lóti óile ho bosór ocánti soó na? Tiron nai Ruáinga ókkol. Kene foriyar acónolla, tóile kene Mog bagir loranilla, kene Bormar hókumotor guli maranilla. Ere Ruáingar tiyat asé né, ziran asé né? Yíanti yíñot, uánti uñot, uánti yíñot, yíanti yíñot. Buijjó né? Kessú doijjat zaf di mori zargói, kessú faárot goli mori zargói. Hé? Kessú Malaysia zade mori zargói, kessú ziyólot golorgói. Buijjó né? Ar kessú asé de ínoré racon no faiyóre kessú kessú bic hái foran de féler. Óra Arkanor mazé fúnot de no ni, bic háiyore foran de de yían. Thaime thaime uçí uçí aiyér. Iín honó banai hoiddé noó báiyain. Añára hóbor gairá beggílin saibá kúli kúli aró. Ekka ekka fúni sai. Buijjó né báiyain? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá mane añára ekka báiyain bicí mormojja hotá, saf hotá. Añára mormojja maincótti, uzu maincótti gom laibo de hotá añára. Buijjó né? Gede maincótti gom laibo añára hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.